Hola a todos chicos y chicas de YouTube, bienvenidos a otro video más, aquí estamos en Minecraft. Y gente, les vengo a traer la segunda parte de Skyward Rush. De mi anterior video, obviamente, mi primera parte de la anterior. Y bueno, hoy gente, les vengo a traer la primera, así que bueno, espero que les guste mucho. Les dejo con las partidas, así que vamos. Primero mapa, gente, y nos toca el mapa de Entangled, de este mapa que no me gusta para nada, pero bueno, va a haber que mandarle mecha porque si no nos ganan, ¿viste? Bueno, primero lo que vamos a hacer es poner dos bloques, venimos así, pim pam pam, nos tiramos a velocidad. Uy. Acá me quedo ahí abajo. Ah, lo maté. What the fuck. Y ese hit. Digamos como que fue un poquito raro ese último golpe, pero nada fuera de lo ordinario. Ese. No, hermano, está re bugueado ese pie. Ah, no estaba bugueado, what the fuck. No. Lo matamos, le damos ahí, bim, bam. Listo, a casa. Y bueno, terminamos de completar su puente, viste, porque estamos medio mal, coche. O sea, casi me caigo, ese medio boludo. Seguimos. Aguarda por acá. Me robo esto. Paso de su cara. Tengo el pato Donald acá, Bueno, GG. Y esta cosa también me rompe soberanamente. ¡Ay! ¡Imbécil! ¡Qué asco que das! ¡Uf! ¡Qué asco que da este cerdo, ¡Qué asco que da este puto cerdo! Cero empatía no, lo siguiente a cero empatía. Es repulsivo, Venga. Este chabón está 30 veces mejor equipado que nosotros, pero bueno, no pasa nada, se come el lado, no se la comió. ¿Qué se queda ahí abajo? No me lo puedo creer, me mata. Y me mató. GG. Bueno, por nada, el siguiente partido nos toca el mapa de Fiel, así que bueno, le vamos a dar caña, dirían los españoles. Así que bueno, nos equipamos, pasamos esto para acá, esto para allá. Y así como estamos, vamos a rushear, ¿viste? Porque todo es en teoría Skyward Rush y de Rush digamos que es como Skyward Kill, ¿me entendés? Bueno, GG. Acá seguramente no agarró su cofre, efectivamente no lo agarró su cofre. Venimos por acá, ponemos dos bloques, un bloque, dos bloques, un bloque, dos bloques, nada, que sí. Bueno, aprovechamos acá el bug, hacemos así, doble block. Y que mandamos a tomar por culo. Bueno, nos vamos a ver al medio. Alto. GG. Ese chabón me podía haber matado tranquilo. Fuck. Eso lo puse sin querer. Me pongo las botas. Bueno, listo. Yo voy. A ver, allá me está el último chabón, así que le vamos a tirar un cañazo. Ah, no es el último, boludo. Es uno de los octavos. Mira, es el tercero más o menos. Y me está tirando flechitas y no me gusta que me tiren flechas. Dale, bro, en serio te vas a poner a romper las pelotas con las flechas. Imbécil. Qué asco que das. Ay, casi me caigo. Bueno, voy a pasar de su cara por el momento porque la verdad... Bastante... Ay, se cae. No, chabón, este men es manco, wey. Este men es very manco, pinche pendejo. Puta que me parió. Bueno, no pasa nada. Ahí nos quedan... vamos a aprovechar la rapiña. Me justo se le di. Nah, bro. Esto, it is very impossible. No, banca. Esperemos un ratito. Que necesito manzana, boludo, onda. No tengo nada de manzana y... me caigo. No seas puto. No seas trolo, man. No, me agarró la... Dale, giría, pendejo. Bueno, agarramos con esta vida y le damos fruta. Y me mata. La puta que me... Pues nada, gente, siguiente mapa en el mapa de Castle. Siguiente partida en el mapa de Castle, que ya todavía no aprendí a hablar, gente, disculpen. Se re buguea. Bueno, nada, agarramos este cofre, lo sacamos, ubicamos. A ver, acá puedo elegir entre hacha y espada, pero sinceramente prefiero usar... estoy bien con espada, la verdad. Acá este pibe ya me vio mis intenciones, entonces nos tiramos y lo tiramos. Perfecto, GG. Uno fuera. Otra cosa que quiero hacer es pasarme el cubito de lava. Hacemos así, Pues nada, gente, estamos acá en el mapa de Snacket. Este mapa es clave, bro. A ver, nos vamos a equipar esto así. Y vamos a ir rápido porque el que va lento acá es marica. Que sí.
Hacemos una especie de grizzly. Lo tiramos. Ahí me viene otro perrito malvado. Le tiramos con la caña. Le hacemos la 13-14. Nos tiramos. Lo matamos. Y lo matamos. GG. Bien, bien. Nos ponemos esto así, Nos tiramos velocidad, que nos va a venir súper bien. Saltamos. Perfecto. Necesitando gilear un poquito más de vida. Pero bueno, no pasa nada. ¡Oh, my God! ¡Wow! Ah, joya. Bueno, casi me caigo. Pasamos para este lado. Bueno, me están intentando, digamos, como que chorear el kill. Pero es mío, como siempre. Y aquel loquito no se me escapa, viste, ya porque... Uy, se la puse. No, mirá vos casi. Ya, no se iba a escapar el boludo. Onda, lo perseguía hasta de acá, hasta la China, boludo, si hacía falta. Pero bueno, lo matamos, que era lo importante, ¿no? Uy, casi me voy. Casi me caigo, mejor dicho. Bueno, para acá que voy a subir. Y necesito lava ya, viste. Necesito lava, listo. Ya está. 13 manzanas, boludo. ¿Quién diría que tengo tanto, viste? Bien. Justo las dos cosas que necesitaba. Velocidad y esta mierda. Ah, acá está la otra. Y se cae solo. GG. Míralo, el boludo se cayó solo. Bueno, gente, hasta acá el video. Si les gustó, háganmelo saber dejando su like, comentar y compartir con sus amigos y amigas. Y si no tienes amigos, bueno, te jodes. Y bueno, gente, los dejo. Nos vemos.